turin gi kano sei sa akoi phongda lokpi si kurangani nayani or kadori phongda lokpi si luhongna na ba lakpa si gi okna na ba gate ama sarambagi mafam ni haina gate sidi leitre masi gate sigi akoi remain site tare api ari ba kano ni haiba sidi adum magi check ki apa ba kano sina adum khange masi sumai tawdana gate leirami masi saraga aduga kurangana luhongkiba phongda lokpi luhongkiba sida masidagi ising soagasu sizin nagi haidana akhoi makoi ariba larik singda makoi su makoi gi dauna akhoi gi ariba puya aduda iramba kedoba ka mayam ama leiba jani masini haujikti mitong turen haibasi kanaw halaman singna sunai turen ji asam gi mafam ayamba mafam kharda sunai turen haibasi yamna thengna